biyag ti tao. Naimbag nga oras ba, Adila? Ha? Da kayo umat gayam tatayl mo. Anyat gagaray ho. Kas iti sigawd. Umay ka manin armay. Kadigdigos mo Ay, nagbaglo ka. Ay, kwa. Ada ko mapapanak. Saan ka amasango akasarita ta? Mapit lang, Adila. Oray, 10 minutes online. Maladaw akong iti papanak. Mga nakak namin iti bunyag. Sa dinaw. Ijay bangir a barangay. Sigay, mapantangarodan takuyugan ka. Anya? Ay sus, haanan tata. Basta kuyugan kaan, aglogan ka iti check ading Adila. Uray siyak tagbalin a photographer mo. Anya? Anya mo day tuyin alugan ayata. Awang pakisama naman. Nagbayag mo't nga agandar tilugan. Maladaw akong tata. Mabalin day tuyan. Basit lang ano sin Adila. Ag kumyutak laangan tata. Siyak laangan timapan. Nasapa pa'y. Mabalin day tuyan no madamdam ako na may. Ay, manaktak mo't day to alugan. Ha? Ay, imbag ta sa anak analadaw, ana. Ay, saan? Eksakto laang. Takasangsang pati dumaan ninong kaninang. Uy, Adela. Apay, inaklon mo ni Tata Elmo? Anya, tila ibagbagang mo't ana. Saan mo't Apay nga ron nagkuyog kayo nga imay diti bunyagan. Naglogan ka pa yan itilogan na. Impilit na ti imay. Iso ang naglogan ako na ijay rugak alugan na. Nakilugan aklaang. Saan ko nga inawis day jay alakay ilmo. Impilit na lang ti simurot kanya. Kat, ni Tata Henry ngay, agar-aram pa'y kang ka. Katun anya pa'y ngay. Agsinsin nublat da nga umay agar-aram ijay balay. Hay! Awan pa'y barumot nga agar-aram kanya. Pasig amin alalakay. Kahit, adan na pilim kadakwada. Awan ana, jack type dagijay alalakay. Hello, ading Adila. Naimbang nga oras mo. Nalo mamangga para kang ka. Nasami na gitata na loo, medipon na. Ha? Hay, ado ti manggami tatatasyo. Sa bali mo tayo manggayo, Sa bali mo tayo tanitib na gitaoy. Pwede nakpastrakay. Hay, ada ko maaramido. Uray mapitlaang. Umay kulay darirak ti ayat kaw, ading kaw. Hay, imbagak mo't ngamin kanyam nga awan namnamaam kanya. Sana ka mapukawan itinamnama. Patyak ngagbaliw tumula ti pangandang mau. Hay, Dito'y ayan tiridawan at ipagdatunak. No di nakpastrakain. I love you. mabalin abaliwan yun to ti umay tata. Tadda ngamin aramido. Sige, agsubliak inton bigat Kumpurmi nawan papana. Hay, Itay ka payla asumanarming Adela. Kan kasla mariribukan ka. Apay anak kami suot ka ngagsarsarming. hay, kitkitaak nga rod to'y ropak no anya tirong. Rong manan nga. Rong mistake. Taapay apasig alalakay ti agar-aram kanyak. Ha? Awan pa'y napuutak anagaram kanyak maubing. Puro lalakay. Puro senior citizen. Kat nairan-ranala siguro ang mga nudipay dimtang tay baro nga umay agaram kan ka. On the way payla siguro. Apay, paggapan na kumangay, ijapri ka. Nagbayag ngay asumangpag. Ay kat urayam, anak ko. Ubing ka pa'y mat. Di ka agapura ang makiasawa.
Jak mat agap apura nanang. Mas daawak laang. Taapay apasig alalakay dagar aram kanya. Ay na, nairanra na la siguro alalakay. Dagiti agar aram kan ka, anak ko. Nay, si ka magayam ti sarsaron wag paritasyaw. Ay, pare Elmo. Papanam. Mapadak ko may di balay na adila. Ngemapan kan samay. Mapan ka ka di manin agaram, paray. Awan ko maaparay. Ure umuna kang harudin sumublatak daw. Ha? Ay sigurado ka. Agpabigay ka paray. Wayne, awan problema. Hala, umuna ka namang sarungkar ka ni Adila. Sumaruno aktaw, pare Elmo. Mayat mat nga ro titimpuyog yung nga agkaribal. Tata, tama pagbigay kayo. Adwa. Ay, wen ana. Nudaduma, siyak tagpabigay. Nudaduma, ni pare Elmo may. Nagmayatan. Kasta ko maamin nga agkakaribal. Agkikinnaawatan da. Ay na, sana kas itidaduma dita nga uray dalagi kinabail nga po iti babae. Nuda kamay, saan? Sport kami nga agpadpada ka ni pare Elmo. Nagmayaten adenggan, tata. Angam, apay. Awan palat inaklon ni Adela kada kayo. Aya. May. Sino nga ta tinagasat kada kayo kan ni Tata Elmo? Tata. Kwa, jak amaw, ana. Ay, ngay, paray. Inaklon na ka ni Adila. Ay, awan sa gasat ko. Si kansamot ti kaya na. Di na pa inaklon. Kuna no si ka ati inaklon na paray. Ay, sampay, paray. Inamod ibaga no asino ka datati kaya na. Ay, tulag ta. No si katyaklunan ni Adila, kakasar kayaw. Siyak to tibis man nyo, Ay ura. Ay na talagayam. Ang kasanungay no si kataklunan na. si kamot, yabay. Sige. Mayatak paray. Ana, gumatangak man iti pulbos. Naibusan tayo ginatang yung iti apulbos, nanatasing? Ay, naibusan, nabayagan day jay. Kan, saan lang amin ato'y rupak ti pulpulbusak. Pati baro kong kan likod ko. Isuan na laka ama ibos ti pulbos ko. Aya? Ay, tay dakulan. Ati alaan nyo. Tapno mabayag ama ibos, nana. Mangtud ka nga rudon. Ay, ad namanan apomintas kayo, agpulbos kayo, nana. Ay, agtal na ka man, ana. Bakit akon? Nagkupasan ti kinapintas ko. Hey, idi ka ubingak, napintasak, idi, angam ita, awanan. Uray, bakit kayon? Napintas kayo lata, nana. Napimpintas kayo nga rod ngam ni Adela nga anak yo. Ha? Ay, saan mo't Ay na. Agdumat ipintas me, balasang ko. Saan man? Adayo ang napimpintas kayo, nana. Karupro pa ngamin ni Adela, day di asawa yo. Ay, word. Isu, ti malaan na. Ang di mo ibagbaga ti kasta, no nakasango jay gayem mo, taagungat. Masair tirik nana. Si direnak tumanon. Ibaganan tumanon, nga apay kano asaan agwapo tinakiasawaak. Anya? Naglukon day jay nga Adela? Anya kay Adila, adam wala namnamak keng ka. Madamag kumanlaang Tata Elmo. Nagadumot bakit di ta mabalinyo nga arman. Ngam apay asyak pay laang. Nagadayumot ti baot ti tawon tayo. Si ka nga ron ti pakarik na ak iti ayat. Ibagayo man tagpayso.
Agro-pro pa ka di abaket, tata. Ha? Ay, saan? Ubing ka pa, ay. Apay nga rod asyak ti Armanyo. Nagadumit ababakit dita. Isuda ati Armanyo, tata. Kuha, basta sikat ti ayat. Yakpay nga min nakasagana ang maki-boyfriend, tata. Agano sak nga goray. Wan, ngam saan alakay ti arapaap ko apaki-boyfriendan, tata. Ouch. Pasensya kayon at talaga, tata. Ngam sumapol kayon iti sabali nga Armanyo. Saan nakasumuko, Adila? Amok akasyan naktumilaang. Di na kumaparitan nga agaram kan ka. Uri paayan nak, basta ituloy ko lang tati agaram. Barang kasyan naktaw. Anya! Hello, Adela. Dua repet asitaw. Anyat gagarayo, tata Tasyo. Kagap-gapula dito ni Tata Elmo. Ita, simublat kayo man. Amaw, kanagda po dito ni Ilmo. Kaya sumublatak nga may agaram, ha? Ninanang ti Armanyo, tata. Ha? Sa iso ti maibagay kada kayo. Ay, kwasi ka ti kayat ko. Jay katawan nak ati kayat ko apakirelasyonan, tata. Saan alakay? Ay, aray ko. Ang sakit-sakit naman. Ulitek, tata. Ubing ti kayat ko apaki-boyfriendan. Saan alakay? Baunan nyo man kit DJ anak yo. Ta iso ti umay agaron. Ha? Di met awan pa'y nobya ni primo nga anak yo, tata. Awan. Ala, ibagayo ta iso ti umay agaram. Saan ada kayo? Awan sa talaga tinamnama, paray. Imparupan ni Adila, adinak kayat. Di na kano kayat tilakay. Ay, agpada tagayam, itinaibaga na. Ibagbaga na pa yaje kano anak ko, ti kaya na mapanagaram kang kuana. Krasnan sa ti anak ko. Anya? Ibaga ma, kaniprimong anak mau. Sana? Itiyan niya agapaw. Datakat ti maawa nanayin. Ay, uwang gayam, di mo'y bagbaga. Tanamaman ni Primaw, ang mga nuarmod na, at aklunan mo't adagos ni Adila. Di awanan ti armon taparay. Di ka madanagan, tadyak ibagbaga. Mabalin ti umay, Adila. Ha? Primo? Ala, umay nga tan agaram da ito'y. Binaon nga tan ni tatang na. Adala umay ko ibaga. Ay, umay ka. Sumrag ka, primo. Ay, thank you, Kung ano adda ni tatang ko ditoy. Kung ano madanong ko ditoy nga agar-aram. Ay na, imbagak asardengan na kun, primo. Ha? Imbagak ajak kayat tilakay apakirelasyonan. Kastaya? Ay, uwang gaya. Ay, ang ni nanang mau. Iso ti gagarak ta ada papirma akeng kuana. Maipapan iti senior citizen da ito'y apirmaan na. Binaunda ngamin. Ay, mala, mabit lang nga ron taayabak ni nanang. Primo, ayan ti pirmaak. Awane, kung kuna laday jay. Tapno palubusan na dyan na mo makisarita keng ka, tasing. Ha? Ay, nagluko kan. Birbir nga sa nakmutlatan. Kailangan mo't anana, kunak. Kano ay ayateng ka. Ha? Anyat ibagbagam, primo. Inayat kay tinalimod, tasing. Nauma ko nga gilimlimod. Iso ngay ta kay bulgar ko rin na ka. Anya? Ay sus, bakbakatan akon. Arman nakit din. Titawa mo lati bakit? No iti lang ako, ubing ka pa'y. Nagsiksi ka. Ado ti atiwa mababalasang. Kinawan pa'y makurirtarupam nay. Kunam ata nakapulbusak. Oray nakapulbos ka saan. Napintas ka lang tataseng. Taseng. I love you. Ay, agdal na ka man, primo. Apay, di ka madurman itikas kanyak. Saan? Napay amador mo na ngay. Kino agro-oro pa kala at 30?
Primo? Uy, nanatasing. At nasagap ko adamag. Anya dayta, ana. Pudno aya nga agar-aram ni Primo kada kayo, nana? Ay, tangiwat mo balasan ko. Ay, amang ano na makangag. Sino tinakaamwam iti dayta? Gayam ko ni Primo, nana. Isuan ay bagana kanyak. Agpatpatulong ngamin. Anya? Agasam? Talagaan na pigsalat na ti karismam, nga uray bakit ka, nana. Ay, agtal na ka man, ana. Ay, pagtritripan nakladay chay a Primo. Syakot abakit ti armenan. Ay, seryoso ni Primo kan ka, nana. Ubing namin tilangam. Iso nga uray ubing kat ang kursunada kan ka. Ay, awanan. Inatiw yun ni Adelang anak yun, nana. Lalakay, dagi dya agar-aram kan kwa na. Ngamda kayo nga inana. Ubing, jay admirer yo. Naimbag nga oras mo, Dara, Adela. leader. Busy ang manaktak kayo. Ninanang tisarungkaran nyo, no kayat yun. Ay, sige, agawid ako. Nukasta, di ka napan balay da Adela, pare tasyaw. Saanin pare, ang mga no pabainan nak. Uray siyak, makaungungot mo ngaminan nukas niya kasarsaritak. Di pa'y sumungba no kwa. Huwag nga rod. Saan ka ulit na nga ibaga di na kaya tilakay. Masaksak ta anak pare. Agpada ta. Iso palamisan ta pa'y ti ulo na. Takas lag pupudot matin na kanayaw. Primaw, pudno ayat ti damag nga ar-armam kanaw ni Taseng. Undamang, apay dakas. Apay, sigurado ka adyananang ti kaya maw. Di mo kaya't janak. Ararman nyo raw. Pa'y sumingitak pa'y laang mait. Sinardengan men nga ar-arman. Ay, nag-surrender kami anak ka. Iso ano kaya maw, sublatem nga arman. Aha? Manjangay? Nita sinti kayak kaw. Na, ni Adela ti armam, takayat nakadayjay. Ken iso ti maibagay ken ka. Nita singaro ti kayak kaw. Kitaan nyo mo tilangadang agina napimpintas nga adayaw di ina. Wen angem bakit ni Taseng nga maikumpara ken ka. Tawon na la, bakit? Ngam muro pa ka, kasla inauna la iti makatawan nga miti siya. Nang rona no agpulbos iti napuskol. Aya! Anya kayo matinanang. Gaputa armanda kayon ti ubing ngamda kayo. Pag-aayat yung matan. Hindi. Ay, saan mo't Apay nga rod atunggal umay ni Primo dito'y balay kat pastra kanyo adagos. Ay, kat alangan mo't babainak. Ay, kababain mo't anak ko. Makapainsulto kayo matnanang. Anyalat sa 20 taon ngay. Siyak nga anak. Lalakay ti agar-aram kanya. Ngamda kayo nga ina. Nagubing ti agar-aram kada kayo. Kat, apay, basol ko nga rod, anak ko. Hay! Ibagayo tasardengan na kayon nga arman. Makapainsulto kayo. Diyak kaya't agumura ti anak ko kanyak, iso adinispat sarkon ni Primo. Awan matkit din plano ka makiasawa. Iso ngay bagak ni Primo asardangan nakon nga arman. Nawatan nakmet kat nagsapul iti sabali ngay naram na. Aging gaan ang asawan. Kat ni Mat Adela nga anak ko, pinmanaw iti lugar may tanapan nagtrabaho iti sabala lugar. Kat ijaya nakasarak iti kataban na nakiasawaan na. Katita, adantalo nga nakda. Kat makuna ka nagasat ti anak ko, tanasing patalalaki, tinakiasawaan na. Alakastan, ti pagayam mo, tasing. Awan basol mo, no ataagaram kan ka nga ubing. Tanya ngay ka napintas ka mga rod nga oray, makunan nga dan edad mo.
Banaga sana naawatan ti anak mo ngay supayan tinanggurguraan na kan ka. Angem sa bagay napalabasan day ta, kat ita naragsakan ti anak mo iti sidong ti pamilyana. Ala papagayam, di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam tasing. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. Insurat one in your nose para iti script ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless kada kayo amin. Kalamba! Mawis kayo nga agdengag iti kabuerbaro nga drama tayo nga napaulwan iti Kalamba! Drama nga mang tadlinglingay kan adal iti asinuman nga agdengag. Kalamba! Kat maawes ti tunggal may sa nga mang ipatulod iti surat wano kayat na nga ipadrama kene Kalambay. Kat tagta, intayo ibasa dato muna nga surat nga intayo naawat ito'y drama nga Kalambay nga naglingad mat iti nagan nga bantor dato nagsurat kaso iti imbaga na Dear Kalambay, agduma wano agsabali iti ugali dagiti duwa nga anak ko. No kasano ti kinaman nagbabaente na una nga anak ko, iso mati kinalibtak ti buridak ko. Alis to no maipapan iti babae. Agsungan iti ugalida nga duwa. Tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti ag istorya. Amang, adda kadwa kasi mangpait. Naida, nubya. Aida, iso niya amang kao. Agmanuak, tata. Kasyad na ka ti Diyos, balasang ka. Excuse me atatang. Pagpula sa bit niya ita, maturog dito'y balay tinobya. Ala, mapantan iti silit ko hanay. Okay, honey. Ay naglukon na itang anak ka. Sa bali man nandiyan sangput na babae. Hindi na panalawas, sa bali tinobya na. Ita, ay, sa bali manay. Ay, nagbiitan nga agsukat iti nobya ti anak ka. Kaslamot agsukat la iti balo ti pampamayanan kadag iti babae. Kahit, dayjay ka din nga ayda ti final, idawng. Final nga? Final ang nobya ma. Iso ka din ti kasarmaw, ti asawaam. Ay kadipindi atatang. Paliwag pa yan, agkalaan kamay. Tanariga mo na kasar ko adagusan ka di ka agkalaan. Anya? Ay. Di ka pa ilang amin mga asawa tap nagtalnakan. Ahaw? Sa anak pa yan nakasagana mga asawa? Agpapasak pa yan agbaraw. Nay, papanam ka ka Marta. Mapanak man di balay da kapagis ka, kakabanto. Adaw kasyon dita. Ado mo titaw, dita balay da. Si Mang Pwede ka anakak manipod ijay abroad kaka. Ay, asino aka anakam? Di Marimar. Ay, simang putay. Kaano pa'y? Hindi na minsan akalman kaka. Ina man alaan tay pauit ko arilaw. Kan bareng adda itid na abagkaw. Adun kay ti utang da jay aka anakak kanyak. Awan inted na kanyak di naudi apa nagkawid na iday. Iswahay, singirak jay ka anaka. Kundawayak adawatan, tawang pamilya na kaka. Apay awan pa'y asawa na ya. Awan, pati nobyaw awan. Single pa'y laeng jay ka anaka. Nay, apay nga adi pa'y lamaki asawa. Jak amo Agam no siya klamay sa. Kay kayat ko no saan na makiasawa. May mayat no agbaak. Awadon no makiasawa. Saan da kami na matulungan akakabagyan na. Ay, awan mabalin niya. Ano kaya't nante makiasawa, kaka? Idawat ko Tasapay la ko tasanay na makiasawa.
Kardeng, anak ko. Ay, si Mang Pumagaya man ni Marimar manipod abroad. Ay, kasta aya amang. Ay na, agrubot ka. Tayong kaarman. Anya? Kababain, amang ano dinakmat lang kayat. Anya, apay ngamin ang negatibo adagos ti panunot mo ya. Di mo pa'y lapinadpada sumat atras kaan. Kan may sa, agdinamag iti akras na kan ni Marimar. Amang ano ada nubyo na. Uno saan, amang ano ada sa bali nga type na nga eh. Uno saan, amang ano ada plano na nga agbaak. Awan nubyo na dayjay. Padam a single. Ay di ka kapoy-kapoy. Tawan puli tayo atok ma'am. Kita am di kabsat mo. Nakaadon itinubya. Sika, awan pa ay uray may sa. Ay, kuwa, amang. Ala, agrobot ka tayong kagdigaws. Ha! Tapno na bang lumot tasang aw mo ah. Agtotbras ka. Mabain akmat. Kuyuhin ka. Kan, agrobot kan. Ay, umay kami man nagpasyar, Marimar, balasang kaw. Ni, Tata Bantor. Da kayo magayam. Sumur kayo Ay, agyamang kamay. Ni, nagpintas mo ta orkidya nga awit yun, Tata. Wan. Regalo ni Karding kan ka. Ay, saan ka ni Karding? Ay, amang. Oh, kumusta ngay Kardeng? Long time no see Ay, agtugaw kayo gayam Ay, kwa, ni Karding latat agtugawan ta pumanawa mo laang. Adapay aramid ag edi balay balasang kaw. Ay, sige gisarsarita kayaw. Ay, Karding, lalay nga ba? Ay, sige, Marimar, panawan kay pay. Sige, Tata. Ni, Karding, Kuwa. kumusta kan ngay? Addamot atim maer ka. Saan po pa'y? Baro ka pay. Wan. Ay, uray siya. Balasang akpay, tamang pay mangamin kumayat. Aya. Ay, mabit lang ata mga isagana kiti meriendata. Ay, uray saan ta, gawid akon. Inak pa gam, agluto iti pangrabyan, me. Ha? Nay, apay nagbit ka. Nag-awit ka mata, Karding. Imayak nagluto ti inapoy, amang. Kan nagapuak iti ayan timulak. Ay, agsubli ka. Yung ituloy nga armon ni Marimar. Saanan? Inton maminsanan. Ta, nabanduga ka nagsibug timulak. Ginana ako mapay. Nakon. Ay, nagduma dagiti anak ka. Nukasanaw, ti kinalimtak ni itong iti babae. Isumat ti kinatok, day ta manong na. Awanan kay tibain! Babaero ka talaga, Edong! Inalilaw naglagayam, Edong! Isungag sinatan! Sina? Ano sina? Sige, agsinatan. Awan na sakit, apa karanggaw? Ay! Agrom ka na eh. Tamuging mo na eh. Kaya mo tamapusi dagit ang ipon mo. Nay. Manangalilaw ka! Babaero! Mangloloko! Lucifer! Nintong kon may kangkanay. Day, idong! Yam amok man tinubyak. Ni Lorna. Ha? Ay, Lorna. Ni tatangkaw. Agmano, Tata? Ay, kasya nakati Diyos. Balasang ka. Sige, ama nga. Sumra kami pa itisilig ka. Ta agpulas ni Lorna. Nay, sa balimanan. Hindi na palapas. Ni Aida. Sa ita. Ni Lorna. Partak di nga kabsat ko. Ta nakasapul iti kasukat ni Aida nga dagus. Kitam. Adamanan ka barbaro ano ubya at kabsa mo. Sika, ay na, wampay. Kaano nga ay makinubya ka? Ora kastoy ko na. Diyak mga sawan ta kababain mati ag-aram. Ay nagloko kan. Ay na, nagpakpakugit ka pa yung lang araw, no di ka mag-asawa. Useless. Hinak maturugan. Baybayaan nyo dita, asa-asawa dita. Ay, ay una yan dagiti anak ka. Lukas ano ti kinapartak ni idong iti babae. Isumat ti kinatukmam ni Kardeng.
Imalalaan nga ta ni Kardeng. Kat sa anak mo't atok mam. Ay, kaanakan. Pudno ay asin narungkaran nakakano idinaminsan ni Kardeng. Ay, wen auntie. Nay, ay, kita sana gapaw tada agarim ken ka ket aklo no matadago sain. Ha? Ay, narigat ti mailawan balasang kaw. Narigat ti makatumpong iti barumbadaw nga asawa. Kita mandagi jay duangan nakaw akasinsin mau. Awan pa'y limpyaw anak ki asawaan damay. Jay maysa manugang kaw artag kun babae raw. Jay mo maysa sugador kun agtatakaw. Ha? Namin adaw na ibarbarangay jay agtatakaw ang manugang kaw. Magipabain nga raw. Nagsisingput da di damaw. Ingam singput kito mo gayam dagi jay alalakay. Ha? Ay, kasimot nga rod nagiti kakasinsin ko, ante. Ay, wag nga raw. Iswadyak kaya, tamay tulad ka, kadakwada, kaanakan. Ay, awadain. Man-manong tinasingput a lalaki ita. Iso nga, agpakalaingain ka na ka. Ha? Uy, makatumpong kanto pa ila iti sadawt. Ay, amagan no si kanto mo lati, mangpakpakan. Oh, bay-bay amaon ka na kan. Ante. Ay, nang, kwartaman ka na ka. Uray utagag. Pagkatang kula iti bagas kan si daun may. Ay, ado ti masida ijeref, ante. Agpaisaw. Wen, ingkay mangkitan iti sidaan nyo ijay. Kan alaan yun tuntay hapkaban abagas ije kusina. Mangkita kayon iti mangibagkat. Ay, day na. Agyaman akbari marwain. Sige. Bayadak to no makala. Ay, saan yun nabayadan, ante? Libre day jayan. Idong, isurum man di kabsat mo nga agaram. Anya? Kumapaw ni Manong Mau. Nakaadukan iti nubya ang siro pa'y lakan ko na. Di na pa'y inarim ni Marimar. Ay, kumapay nga rod ni Manong aamang. Sapay nagpintas ni Marimar. Amang ano na anda. Huwag nga rod Madlaw pa'y nga rod nga kursunada ni Marimar ka ni Manong Mau ang kapaw. Nalata isuro man ni Manaw nga garam. Isurok dagiti mobs, wano diskartay. Malamang nga rod anak ka, tapno makaasawan di kabsa Mau. Manaw, kaya't Mau, tatulungan ka nga garam. Kasano ko mga imat idyong. Kaya siya garam para kang ka. Anya? Mabalin ayat kasta. Mabalin? Apay katasanan ngay Manaw. Ay, sige man nga ron. Sige Manaw, yaram ka ni Marimar. Mukasta ni Idong tinapad na garam karday. Tatang, yaram na kanumat ka ni Marimar. Ay una yun. Apay ngamin ay akabutang mo ti agaram anak ka. Diyak nga ron, amo. Mabuhay na ka nagnir-nervyos ako no. Ibaga kon jay ayat ko. Ay, wala. Sapay lang ko mga rod, matulungan na ka, di kabsa Mau. Pasensya ka ita lang ay mayak Marimar. Ngam sana bali ta. Kanayon mat nga mumadya kabsat ko. Naibaga na siguro jay... Ay, wen, naibaganan karding. Agpasa ko. Anya nga te ko te sungbuat mo. Wen, nadagusan Ay, agpasa data. Wen, karding. Saan mo ta narigat nga ayatan di kabsat mo? Iso nga inaklon ko adagusan na tayat na. Kayat mo nga saon. Ada nagkinaawatan mi ni Edong. Ta saan mo ta narigat nga ayatan kung lakmanan. Anya? Weh, ay, sige. Hagawidak nga ro din. Anya ka matan Idong, apay nga inagaw mo ni Marimar. Kanya mabaling ko ay kagaya ata makengkwana. Kung kaya na, mate. Sorry lang na kanimanaw. Takinapuyan na, mate. Unay ka betain. Di mo la pinanunot mo tirek na di kabsat Mau. Naulitak tarang. Sang kwa basaw? Tanagkapoy mo nga, main. Iso nga ikasar ko ni Marimar. Kahit di ngay lorna. Awanan. Indispos kaon.
Ay, anyagay, awanan na. Kinapuyam tumo ni Marimar. Di jay kabsa maun, di mga asawa kan kwa na. Okay lang, amang. Naimbagkit di ata, Jack inaram. Kasano no inaram ko, kat inaklon na. Kalpasan na, isukat nakmat lang. O, di nasaksakay dajay. Ay, manyagay nga ron. Wala na. Ay, awan. Kung ako na makaasawa kan. Awan latamay. Ala, ano samti agbaak anak ka? Nagkapwam, Edong. Na nakisabasita. Anya? Data talaga ti pagalistuam. Ano ikaw? Pingag si Pakay. Kaya't mo tadanogan ka. Unan kan Ay, ikaw, nagsantidanog mo Kaya't mo pay ha. Sanain. Ala, ikaglaba. Anya, isa manahin? Sakit di kalmanay. Tinutrabaho mo dahita? Anyat kayat mo? Danog, wan mo aglaba. Aglaba ka? Darasam, nagluto kan tupay. Wan Marimar. Darasam, jak kayat tinaginag nga gunggunay. Uwan ka day. Kaya't ko na sinan ni Marimar, tanugan na matatang. Ay, Kasi akitin papamahian na. huwag nga raw. Nay, kunak nun na madadya babae nga. Ay na, tigri mo gayam. Ni Manong to, matakin na po yan na iday. Sika ko mati asawa na ita, Manong Karding. Ha? Nagdarasudo sa akta ko na ano nasing po ni Marimar. Ngimnagar magayam. Tigray, liyawn, kanamin na narungsok nga ayaw. So, te kayarigan na. Bala, ganos ka. Tayong kasar mo, mate. Ano sam, di asawam. May isa kayo, ay. Ang dami basol, yung tatang. Nay, kanya ko matibasol ka. Kaya ni Manong Mau, ti durdurugak iding agaram ka ni Marimar. Awan te naramidan te naudi nga anak ko no han nga tinangaklon latan iti gasat na. Nga may dinagsikog ni Marimar kat adan upat nga anak da si Ming patanda toy. Saanan nga kasi ti sigod nga kabilan nati anak ko. Kat tatadak kalandag iti anak da kat naragsakdan nga agdadan na. Alakastan datoy pagaya mo ni Bantor. Dahil ngamin katasinulot nan tumat ngamin te para kumay te kabsat na. Yaram ka kun na ngam gayam sa balite plano na. Isumat gayaman te nag-aram. Katatataan darandan agpabasolan. Unay lakit din datang anak mo. Sige, salamat ite ang kapanagsurat. Ito drama tayo nga kalambay. Okay, kakabsat, pagyaman nakten kayo pa nagdangag ito yung muna nga episode tayo, ito yung drama tayo nga kalambay. Sapay kumatahan kayo nga maumuma. Idta nga rodan, di naggibusan ti pakasaritaan ni pagayam tayo nga Bantor, dito yung drama tayo nga kalambay. In Ornos Variety Script ni Jenna Almoite. Salamat unay, kada kayo amen. Biyag Titaw. Hello everyone! Makablawan man pa sa Limar Sabado, Glyza Andaya di Talonion, ken Angelica Medrano di Taychage Isabela. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Katitayin tayo nga rin denggan ti episode 320. Dito'y drama tayo. Biyag Titaw. Hildaw, anak, inyagan kayo itinatangkin prutas. Ay na, nagado a prutas dito syudad. Makagata nga kiti prutas kan natin dito eh. Ay, presko anateng dagito, anak ko. Ken awan spray na. Ngala, umunag kayon. Nagrugit pa'y matabag asa ko nga imot yo. Nadalos na ito, anak ko. Namansyahan lang. Okay, nangan kayon. Naibos tin na po, itanalpas kamin anangan.
Agluto ako no saanan. Ay, uray saan na kapi aklatan. Makamukay nga ron. Agluto kayo ti dano mapagkapeyo, tanay. Anda ko ko ay. Lola, kumusta kayon ngay? Namiss kayon. Arakopan kayo man? Ay! Ay, naapok kaya kailiw kamutan. Ing karigatak ti agbiyahe. Tapno makita ka laing apok. Agyaman ang tabi masyar kayo, Lola. Kanayon mo't ngamin abisi ni Daddy. Iso adi kami makapaspasyar di probinsya. Kaya't ko ti agawit ti Jay ngam awan kaduak. Di nakpalubusan ni Daddy no may saak ng biyahe. Ala, sana bale. Habang kabaulak pa iti agbiyahe, ikarigatak. Tapno masarungkaran kayaw. Di kay pa'y nga ron agaw awid, Lola, ha? Agpasyar tayo inton awan classic. Ay, unlat taa, apok. Sana balay, taad da nang ibili na kadagiti dingwin ko ijabalay. Isuda pa ilaang ti makaamaw. Uray, makalawas ko dito'y balayaw ta, kayat ko nga iliwan da kayaw, apok. Miles, ayabang ni Lola mo, tang merienda tayon. Naluto kon ti merienda tayo. Ala, umay kayon, Lola. Agay ayaban ni Mami. Nagluto ngamin iti merienda tayo. Umay kayon. Apay, kano ti awid yun nanang? Di kay pa agawid na ya? Saan pa'y anak kaw? Iliwag pa'y ti apo kaw. Anda klase ni Miles. Di na masangot ti makiiniliw ka na kayo. Umadaling ti examen da. Masapol nga grebyo, tanay. Kaya ta bumaba ti grades na. Ay, kastaya. Ay, jak amaw nga eksamin dagayam. Uy, examen da. Ipamay sana ti agrevyo. Sige nga raw. Agawid ak inton bigat. Masapa akton. Agpasentro akita. Makisabay kayo. Tay tulod kayo di terminal ti bus. Ah, Narigat tilugan no bigat. Tani, weekend manan. May mayat no itan ti panagbiyahe yo. sige nga rod. Mabiit laeng. Tagrubuatak nga raw da anak kaw. Unay kamutan, Hildo. Apay nga pinagbiyahem ni nanang itay malam. Inton bigat ko man Jak manusam ti kinaangdod na. Nagalas mo ti kasta pa nagsasaumon. Inamday jay ngam kasta ti bagbagam. Katakpay sumat. Nagangdod nga oray agdigos. Takasano, di nan sa ngamin tarimaanan ti agsabon. Ay na, sana nasaya ti kasta pa nagsasaum iti inam. Amom siyak ti masaksaktan iti kasta nga ibagbagam. Di ka kadimasyan iti inam? Kat idi ubingak. Naasyan nga rod kanya kalaman. Ha? Imbatinak iti kabsat na. Kat simurot iti may kadwang asawa na. Pinanawan dak. Lakay. Tinapalabas kat napalabasan. Di mo sang kalagip. Di ka kumagpaidagal iti nasaam ang napalabas mo. Nagbabawyan mo't ni nanang ti amin. Saan ka di? Wan, ngam ado arigat ni napasarak iti sidong ti ulitag ko anang ibatyan na kanyak. Naparigat ak iti trabaho ken kabil. Tana ulpit ti kabsat na anang palakkel kanyak. Nala, lipata mo dagita. Tinapatag. Napagadal na kati ulitag mo nga orekas kasano. Kat addan na pinta sa trabaho mi ita. Wala ngam ado arigat ko iti kalabas. Sakbay anagunod ko ti arapaap ko. Kat talaga akastaa. Nanyaman tinagbasulan ti inamkan ka, pakawanam. Di ka kumagimula iti sakit tinakam. Kat di mo gurguraan ti inam. Basol day ta iti namarswa. May sa day ta kadag iti bilin ti Diyos. Honor your father. Aday ta ka manan mari. Kasabaan nak manin. Makaring-ring kan. Hildo. Hala, maturong takit din. Rabiin. Nagdapamanan piling. Ijayang ti anak mo manan? Wide manong istaw. Napan ko man sinarungkaran, ida. Tanabayag, adida nagawawid mo ngamin dito'y probinsya. Lapan ka manan nagdawat iti kwarta. Kanayudam samet ten ti mapan lumawat iti kwarta ka ni Hildo.
Isun sabay nga awan may itid na kanya taon una am adaw dawatan. Nay, ay saan ka ba guys? Diyak agdaw dawat iti kwarta ni Hildaw ta mabainak. Rumang laeng agbain ka piling. Dahil di basit ni Hildaw, imbatim kanyak. Siyak, tidimbak kalan na. No saan agapo kanyak? Saan anak kaadal jay anak mau? No saan agapo kanyak? Saan kumaanapintas ti panagbiag ni Hildaw? Ba nagapagyamyamanakin ka kabagays. Nga may hindi mo binaybayan ti anak ko. Wala. Isano mabalin? Di na kung unaan nga agdawat iti kwarta ka ni Hildaw. Tanay, di na pa'y nasubadan ti ado arigrigat ko kenkwana. Adaak, tao mayak dumawat iti kwartam Hildaw. Tanay, gumatang akmanan iti agas tao. Manumanan ti dawatin nyo aya, angkal. Lay, mapilpilitan kan sabat amang tad iti kwarta kanyak. Ibagam ano maditinakam Laglagi pa ano saan agapo kanyak. Saan ka anak kaadal? Mano, ti kasapulan nyo akwarta, angkal. Tukay lang, dinabati akwarta. Apay ngay, nayuna ba? 5K ti kasapulak. Awan mat nga rod, angkal. Diyak pa'y ngamin nagswil daw. Hala. Iyang mo ti 2K, ta sumarunon to, tayo 3K. Kanaw ti iswildam, ta agsubliak tumanag. Inton umay alawas ang kail. Itad mo, sabot ngamin iji inam ti iswildam. Padaya na itultulong di inam kan ka, idagad anal ka, kitawan man. Diyak init kanina nang iti kwarta, angkel. Rumbeng laeng, taawan mo't inyam ambag na, idagad anal ka. Dahil ta kumati, panuluta Hildaw. At dan urnong ta Hildo. Apay nurugyan tan tagi patakder iti balay tayo. Tapno saan tayo nga agab-abang. Nagdakkel ngamin ti abang tayo dito apartment. At dapay pangusarak iti urnong tabakit. Pag negosyo takit di pa, tapno umado. Anya ngay ang negosyo. Agbay an selak iti second hand alugan. Anya, amom ayatag kita itilugan. Kaya't ko asawan, amom timang kilatis itilugan no dadadaal na wan maawan? Amok matiyag maneho. Wan, amom tagmaneho. Ngam di mo amo timang kilatis itilugan. Kasanon no makatumpong kay ti dadadaal na. Saan? Negatibon tumat namin di pampanunutan. Basta siyak ti makaamo. Hello, Uncle. Hello, kanakan. Nakaawag ka ba? Hapay. Ang mga nadamo yung alako alugan dito lugar tayo. Ibagayo kanyak, tagatangan tayo. Sa tayo ito ilako mat iti sa balay. Ha? Ay katuan Basta nabingay ko Well, Uncle. Basta tayo kondisyon alugan ti kita nyo. Bayat na ita negosyom kanakan. Sige. Tanong adna amaw, ibagak adaguskan ka. Alang aron, Uncle. Pakaamuandak to. Ay, mabitlaan. Nagsuldo kan. Umayak ni tata, umay ko alaan, tay kurang mo kanyak. Ha? Kwa. Na-delay ti sweldo mi, Uncle. Ag-teksak tulatan. I-text ko no adan. Sige, bye. Napintas mo day tanagatang mo alugan lakay. Natawarak iti husto na ita, bakit? Ilako kiti nangingina. Kahit adangarod pang ilakwam. Ado ti buyer, basta may post iti social media. Naisagana kong tebado mamang opisina, Hildo. Ingkagdigusan Jak sumrek ita, Mari. Apay ngay? Anda pa panak. Isabat ko tilakok alugan. Ada yung amin ti pagkaponda. Sayang da dyan o jak sabtan. Sapay sure buyer da dyan. Anya? Kat nagpakada kay di opisina yo? Ag-teksak tulatan no madamdama. Ibagak na the emergency.
Naimbag nga oras mo, anak ko. Ada, awit ko a prutas kenat natin. Pabigla-bigla mo tiyo mayo nanay. Anyat gagarayo aya. Awan pa'y kwartak. Ay, sana kwarta ti gagarak, anak ko. Umayak umilew. Ngala, sumra kayon. Agam na ikatan nyo dahil nakarugurug ita sapatos yaw. Ay, uwain, anak ko. Kumusta kayong lola? Imbag man may kayo, kailiw kayo manan. Uwin uray siyak, apok. Kailiw kayo mutain. Isunghaing kagumaak manayin tinagbiyahe. Di kay pa agaw-awid lola Tayin tayo agpasyar na awan klasik. Ado ti tarakan ni Lola medyo balay na. Di na mabali na panawan na gijay ti mapayag. Ha? Ay, uwain, apok. Agsubli ak tumanay numaminsan. O niya, agawid kayo merlaita nanang. Tapno amok no ipalugan kayo ti taksi. Ay, uray masapa ak ton nubigat, anak ko. Irar mo itong arodan tayo may sakod son, Miles. Ta maturog ni Lolam dito sa alas. Agkayda kami na ijisilad ko, daddy. Anya? Agsukat kayo itong arod nanang. At pagsukatan niya, ngayon nalayaw. Naawan, pabuluda mo, Miles. When, daddy? Ingkamot kasarita ni nanang Isungarod nga imay tao may umiliw. Ngam di mo mat kasarita. Ay nasikan, no kayat mo. Busy ak nagbirbirok iti customer dito cellphone ko. Manipod ng negosyo ka. Naitalatan cellphone tayan ti atensyon mo, Hildo. Kat talaga akasta ta negosyo nga ron. Di ka pa yan sumsumra kiti trabahom. Adun tilangan mo. Jak sumra kan. Ag-resign akon. Tay pamaysak ti panagbay and sell ko iti lugan. Dakdakkel ti kita dita. Anya? Sayang di trabahom Nagrigat tagsapul iti trabaho itan. Sana bale, tamay mayat ti kita iti negosyo. Kas makita mo. Nag-triple turnong ta. Rumarta man na masapay ton bigat. Taadamapan ko alaan na lugan. Gatangik da jay, tay lakok manan itinangin nina. Agbiyahe ak ita, Jenny. Mapana kijayan da insan mo ahil daw. Ala, tatang. Anya man ti aramitan nyo, Giant. Inkay man agdawat iti kwartan. Ay, di kay nagbain. Kat no awan itin na, pilitak aya. Di kay lagbabay na mapan agdawdawat iti kwarta. Apay ino sa lagapu kanya, nakaadal ayan ihil daw. Tatang, at adumutla at irigat na ng paadal iti bagbagi na da kayo. Agulimag ka, no awan mayat ngay bagam Jenny. Mala, mapanakaw. Tanay, ang mga noon na anak manan ni antay mamapanagdawat iti kwarta iti kasinsin mau. Lay, anda kamat gayam dito'y kabagays. Ay, awan nga rudan naunaan na kaon. Ha? Naunaan nga. Adi mawat iti kwarta ni Hildo Manaw, tintinakin ka. Ay na, sana day tatigagarak titoy. Umayak la umililiw kadakwada. Ay, anda kayo manangkal. Ay, uwan ta naibos man ti kwarta kaon ka anakan. No kaya tiyo, sumurot kayo kanyak, tada papanan tayo. Ada mapantay kita na lugan. No may lakok na jay, ikan kayo to itibingay yo. Basta ko yung ganda. Ay kawan Jak sumsumra ka iti trabaho. Iso di kayon mangnamnama iti maswildok ijayang kal. May mayat kita kiti panagbabay ansel ko iti lugan. Ha? Kasta aya? Malangaron, kuyugan ka kaanakan. Naglakamat ti panang tanda iti na iti alugan ng hildaw. Napintas ba? Bueno, ruar na laan, tinapintas. Napintas sa amin ang kul. Amoy matan, ti kinalain kong agtawar. Tinawarak iti osto. Okay. Agawid na karodain. Ay, wana. Ala, yawid tayong tilugan na ginatang ko. Numalakok itinangin na rito. Ay, sos, tsamba, angkel. Anyamot na iti dalan dito, ay. Pero may asang at itay.
Sa ika, pirmi man na pasalaw. Huwag meron ka. Ha? Esos, awan pinuto yung lugar, Uncle. Apa niya eh? Esos, Uncle, may itong partahan. Sabay ko mata makala sa titipagad na tatang kan Insan Hildo. Uwan nga ro, Jenny. Agkararag tayo. Asapay lang kumatay spalan ni Apo dang agpadpada. Hildo? Ay na po, agyaman na, tanakapuot ka Hildo, anak ko. Ha? Ayan ko. Kan, apa yan nagsiplat? Awan silaw. Rabi ka di. Ay, anak ko, haya. Lading ito nga ibaga. Agam, saan ka na makakita, anak ko? Kanya. Apay. Naapektaran na giti matam. Gapo iti pan nakaidong partilogan ngayon manehom. Kanya. Apay nga eh. Tsaka iti agbali na bulsak. Tagainap ko malang na ito eh. Kan. Apay, tsak may karaw ti may sanga imak. Anak ko, awanan ti may saga imam. Naipit ka nung amin itilugan. Saan? Tsak kaya tayo tiya mapaspasamag. Sana mabalin ti gastoy. Anak ko, aya. Tatang, agsimpa kayo, tapakanin kayo. Suwan kayo, tatang. Apay nga yakas ko tinagpampanaga kanak ko. Ay, nagalasan tiksura ti rupa. Urayin tatang. Tinapatag na ispal kayon. Ang babawi akasimurot ka na Hildo. Ayam naladawan sa amin. Doon tsak ko man na pa na di balay na. Saan ko man na pasamak ni gastikan niyak. Kapoy ti kinarupa ni kwartrak. Di pasuba ka. Aston, ala, nasaya at muta. Ta naamiri siya dayta. Agpaimpag kayo, tatang. Mari, di na ko may suksukat iti sa bali. Di na sinsinaan. Nore, kastuyan tinagpampanagak. Jack maaramid dagita nga ibagbagam lakay. Isu na lang tamasapol amang gadak. Tani, saan kan ang makatrabaho? Isu asyak ti manggad. Pasensya kan, Mari. Jack nagayatan ti kasti anak banagak. Wan, amok dayta. Basta ti makunak, kat palubusan na kagtrabaho. Tapno da pagbiag tayo. Alawanan. Basta di naksinsinaan Pangasim. Ang mga numaumakan kanyak at sumapol kan iti pangisukatam kanyak. Jack maaramid dayta ko nakmat. Iso apang nga asim. Di na kumamot pagpanunutan iti dakas. Nanang, da kayon ti pangitalkak ka ni Hildo tani. No Jack aggunay, awan pagbiag mi. Awan pagadal ni Miles nga apo ko yo. Anyat kat mo asawain palasang ko. Aga brodak nanang, kat asikaswan nyo pa'y laang ni Hildo. Pasensya kayon awam mo't sa bali apang italkakan ko Uray yawid nyo pa'y lang iti probinsya ni Hildo. Kan ag-transfer ijayan ni Miles. Dayjayan nga giskwela. Ay ka, alawan anak ko. Awan problema dita. Ay anusam nga ro ti mangged balasang ko. Pasensyakan. Kasjay mutin tinagbanagan ti anak ko. Saaday na makatrabaho. Iso kapilitan asikan ti mangged. Nanang, ayan niyo. Nanang. Apay aya anak ko. Madapating utok iti kusina. Apay, ada ka sa pulam. Nanang, umasidag kayo man tarakupan kayo. Nanang. Ay,
Anak ko. Pakawanan na ko mananang. Dakil tinagbasulak ka na kayo. Ay, awan basol mo kanyak, anak ko. Anta nanang, ato. Kinadurman kayo ti kalabas. Idi sa anak payakas to'y. Kasalasaan nga ina ti pangibilbilanga ka na kayo. Itala amiris ko. Sana rumbang tinararamit ko iti kalabas. Pakawanan na kumananang. Ay, naalala, bye-bye amon dayta. Awan kanyak dagijay anak ko. Patpatken ka unay nga anak ko. Isu nga inaw-awat ko amin dagita. Ta adumot la tinagkurkuranaken ka iti kalabas anak ko. Isu nga ita, sunitak amin dagita nga nagkurangaken ka iti kalabas. Pangasiyo, di da ko mapampanawan nanang. Patpatgan kayo. Patpatgan kamay anak ko. Aking gat si bibiyagak at daak iti sibay mo amang tulog ka. Agyaman ako rin, nanang ko. Respetuam ti dadakkel mo ket ipateg mo ida, akas iti panang ipatagdamat kan ka nga anak da. Alagagayam, di tan tinagpatinggaan ti sabali man na napakasaritaan, di tay drama tayo. Biyag. Ti tao. Musical scoring. Eli Palacio. Insurati gaya mo nakabsat Eugenia Almoite. Agyaman kami manan, Diyos tagngina kada kayo amin.